Y tro yma dwi am grwydro o gwmpas y twll chwaral yma, sef twll Cornwall. Mi oedd yna gloddio yma yn 1760 ac yn 1921 mi gafodd y chwaral yma ei phrynu gan gwmni chwaral Dorothea sydd ochr draw i'r Injan Drawst. Ac yn 1957 mi ddoth y gwaith yma i ben. Felly dewch efo fi am dro. Hwn i weld yn mynd at waelod yr Injan Drawst. Ac yn rhan ohono fo, baswn i'n meddwl.
Mae yna lawer o fynd a dod wedi bod yn fan hyn fel gwelwch chi. A be mae pobl yn neud ydy neidio i mewn i'r twll o fan hyn. Weithiau'n troi yn yr awyr cyn glanio. Gwynt oer. Mae'r tymheredd heddiw yn 27, ond mae'n teimlo fwy fel 13 yn fama. Rhyfedd ei fod o ddim wedi ei luchio i'r dŵr. Ysgwn i os ydy'n bosib yn mynd i fyny ar y graig 'na. Y goedan wedi tyfu am y llechan yn fan'na. Dwi ryw 70 metr o dwll y chwaral. Mae'r shed yma ar ei phen ei hun yn fama. Meddwl bod y shed yma wedi ei ddefnyddio i gadw ffrwydron achos mae ffrâm y drws yn haearn a dwi'n meddwl bod y drws ei hun wedi bod yn haearn hefyd.